Yesu. Haleluya. Nami igabela nithandayo. Haleluya. Lalenze icebo. Amen. Ngizobiza ngoba ngumntwana kaThixo. Haleluya. Nami ke ndingandanga abathandekayo ndisongethuba. Amen. Masifumane isifundo sethu kwincwadi kaLuka chapter 24. Incwadi kaLuka umvangeli chapter 24. Ndiyamethemba Luka umvangeli isahluko 24 siqala ufunda namqolo we-13 ndafunda ke manje litsibatsini abathandekayo isongithuba phawulesithethini ke ithi le ndawo kwabonakala kusiyababini bakubo kwangaloo mini kumdlalo zitadi yazima-60 umgama wawo neYerusalem ogama liyi-Emmaus. Bayibona bexoxa kodwa ngazo zonke izinto ezifile. Kwathi ekuxoxeni kwabo nasekubuzaneni kwabo uYesu ngokwakhe wasondela wahamba nabo. Kuloko amehlo abo ayebanjiwe ukuba bangamazi. Wathi ke kubo, zindawo zinina ezinincokola ngazo nihamba nibe nithe macha. Phendule ke omnye ogama linguKleyopa wathi kuye, umhambe eYerusalema phangwe wedwana uba ungazazi nje izinto ezihle khona ngazo eziningi. Wathi kubo, ziphina? Bathe ke bona kuye, ezingoYesu waseNazarethe, obeyindoda engumprofeti enobunkunqele ekwenzini nasekuthetheni phambi koThixo nabo bonke abantu, ukuba bathini nababingeleli abakhulu nabaphathi bethu kumnikela ukuba agwetywe afe bembethelele nasemgqamezweni. Ke kaloku thina besithembe ukuba nguye oza kukhulula uIsrayeli ngentlawulelo. Kananjalo ke namhlanje usuku lwesithathu zenzekile ezi zinto. Kananjalo abafazi abathile bethu abebesengcwabeni kwakusasa babethe sathi nqa. Bathe bengawufumana umzimba wakhe beza besithi babona umbono wezithunywa zezulu ezithi zona uhleli besuka nabathile ababenathi baye engcwabeni bafika kunjengoko bebetshilo abafazi ke yena abambonanga. Amen. Kusikelela ukufunda kwezwi lakho ngokugcina phakathi. Amen. Tatu makhange akathethe makasithandazela asicela intsikelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Emhlabeni alikho, emhlabeni alikho, emhlabeni
Bonga befundisha ibulise nazo zonke intanda nentandakazi ibulise omama bakhulu odade nabazalwana nabantu abatsha siyabonga kakhulu somandla osinikele ithuba amen sesawugoduka ke bathandekayo inkosi isithwele kwade kwalapha asimbonanga umuntu ofana naye amen Adike ngabamke bakulomqolo weshumeli lesithoba kunalamazwi wathi ke kubo ziphina bathi ke bona kuye ezingoYesu waseNazaretha obeyindoda engumprofeti enobunkunqele ekwenzeni nasekuthetheni phambi koThixo nabo bonke abantu amen isikhalazo ke esidlula kule ndawo sithi ukuba bathi nina ababingelela abakhulu nabaphathi bethu ukumnikela ubagwetshwe afe bambethelele nasemnqamlizweni amen sibakulonda sisaza ujika ke sibheke emakhaya nami ke ngiyabulisa noma ubuhle bomsebenzi kaThixo Donela ukuncoma kakhulu ke bathandekayo kodwa ke kuyafuneka ibenhle ingqonyiwe sethini ndakaThixo kulendawo nibahle bazalwana umhlu umsebenzi wenu sibonga kakhulu lokho ningwevukazi zisazula ziduda kule ndawo mama uqobuthi umlumkazi nabo bonke bethuna abantu abadala esambe nabo nabathe basiqunqa basiqinqa kule ndlela enkosi bathandekayo yasibulisa zonke intanda zikaThixo zivela kumacala onke kuhle basoba kule ndawo iyaphela ke ngoku iPhasika obezobona ubonile nobezofuna ufumene siyabala isiphelo sabantu abangamakholwa inkoliso yabo yalikhumbula yalibhiyozela lithuba lokufa nokuvuka kwenkosi amen andusukwanda bathandekayo ukudlulisa nje sahlukene kwezinsuku uYesu bethelelwe emnqamlezweni kodwa ke ekuseni omama
hayi basixelele uba ukhona into eyenzekileyo. uYesu uvukile. Amen. Omama baye bazoxelela ootata oPetros ukuba kukhona into eyenzekileyo. Bona bebefike emangcwabeni eyogqibezela umsebenzi ebebewuqalile. Amen. Le ndawo ke sikuyo sibona indoda ekuthiwa nguKleopa. Le ndoda iyabhaqa kuthi bheke emawusi kunento esenhliziyweni yayo, ngoba sengathi ishiya isihlobo ekuhambeni nasekuthetheni kwayo. Ukhona stress enaso ekuhambeni kwayo le ndlela. Ihamba ithetha yodwa. Ethi mbeni kuthethwa encokola uKleopa nale ndoda ahamba kunye nayo. Esawuthetha ngomntu ekuthiwa nguYesu. Wakhawuleza uYesu wazoba secaleni kwakhe. Alikhankanye igama lakhe angabonakali empilweni yakho. Olize ligama. Hallelujah. Ukhona into eyenzekayo. Nakwindawo yedimoni labizwa igama elithi Yesu iba khona into eyenzekayo. Xa behamba ke bebalisa ngezinto ezenzekileyo ngotsho ukaKleopa kule ndlela le nto ithatha iintsuku ezintathu ukwenzeka kwayo. Batshintsha ubomi bala madoda. Mhlawumbi ke banjalo xa kukho into eyenzeka empilweni yakho, unayo into ohamba uthetha nawedwa, abantu bengakuva bangebayakuva ngoba wena uphala zintlungu esempilweni yakho. Kodwa ndingamandla apha kuKleopa ekuthetheni kwakhe hamba yedwa. Uyasuka uYesu azodibana angenelele kule ncoko. Athi zeziphi ezi zinto nihamba nithetha ngazo? Yintoni le nincokola ngayo nihamba nithe matsha? Wayibona imbilini, wabubona ubuso bale ndoda, wabukhona into eyidlayo ngoba umatsha ubuso bayo. Wayicela ke uKleopa ebuza uba wena unguhambi wedwana, iindaba zalapha ekuhlaleni awuzazi na uba kwenzeke ntoni kwezi ntsuku ezintathu ezidlulileyo? Uthi zeziphi ezo zinto? Kodwa ezo zinto zezi ngoYesu waseNazaretha. Nguyena uzosimisa nathi kule ndawo. Uthi ekayibalisela uYesu uKleopa, uthi ezi zinto zintsuku zintathu zenzekile. Asiyazi lisenzeka apha eJerusalem. Uthi indoda ebengumprofethi, indoda ebiyinkunkqela ekwenzeni nasekuthetheni, bayithathile amadoda amakhulu nababingeleli awumbethelele emnqamlezweni. Uthi kodwa thina ezithembe into yoba nguye ozawukhulula uIsrayeli ngentlawulelo. Uthi ngoba siyazi uba lini ithemba lobomi xa ingekho le ndoda, akakazivanga into ezifuwe ngabanye abantu nabazibonileyo ngalentseni ebezibaliswa ngoMariya. Malibonge igama lenkosi. Yabona eyona ntlungu yakho uKleopa, wayekhe wadibana nalo Yesu engekabethelela emnqamlezweni. Wayazi uba le indoda yinkunkqela ekwenzeni nasekuthetheni. Ithemba lakhe lonke
Haleluya. Sixoxela makasikelele. Uthi mna ndiyayazi le ndoda. Ndiyayazi ubunkulunkulu bayo. Xa udibene nayo kudake afika inqobola labaFarisi. Bathi uphethe ngabakhohla abaSadusi nabaFarisi ngoba ibiyinkunkela le ndoda. Lafuna ulungisa ingxaki yakho. Dibana noYesu. Awungakwazi ukuthetha. Uyakwazi ukuthethisa. Ngoba le ndoda iyinkunkela. Ekwenzeni nasekuthetheni. Yakwazi ukwenza. Yakwazi ukwenza. Mhlawumbe ngabe kukhona into ebhlokha impilo yakho. Uthi uMarko ebalisa ngalo Yesu. Wathi bafika intoba mabawelele ngaphesheya. Bathi ingxaki bezawuhamba ngomkhombe. Bathi sebekhwele emkhombeni bavele ukuchithela. Uyaphakama le ndoda ngoba unkulunkulu bayo. Nalimisa ilizwi namandla awuphethela umoya oluchithela. Wathi ku uthi kwa. Zamana lo ndoda. Neyililo langokleyoba. Athi intoni nakodwa amadoda amakhulu nababingeleli bethu. Bambambe bambethelele nasenqamlezweni. Amen. Ekuthokoleni kwabo nalo Yesu. Waqala uYesu abaxelela ebabuza. Eqalela kude bashiyela izibhalo. Wathi beza wahlukana nabo. Bengena kulomzana. Bathi bawufika kulomzana. Waqhekeza isonka. Wathi zawuqhekeza isonka wabanika. Kodwa banike impendulo. Wathi bengameleli uKristu ukuthi makabe yavuka unzima. Asemveni koko angene ezukweni lakhe. Nemeko mhlawumbe ongabukuyo okwakaloku nje. Umele usudlule kuyo. Ngoba nenkosi idlulile kulo meko. Nje ubambelele. Ubalele lasiyibonile ikhilisha. Isenza zonke izinto. Bakanye izinto esizivileyo ngalenseni. Utabukhona abanye omama. Abebefike ngentseni baphele emangcwabeni. Bathi bawufika emangcwabeni. Abayibonanga inkosi. Nje badibene nesithunywa sezulu. Sambethi izinto esimhlophe. Sababuza ngamazwi athi nifuna ntoni na? Nifuna banina. Babuza banifuna uYesu na. Wathi hayi nize ndaweni erongo. Ngoba bahlale emangcwabeni. Akahlali kubantu abafileyo. Uhlala kubantu abaphileyo. Amen. Wathi izale nibone. Wathi babesiza bezawubona ingcwaba. Futhi besenestress ngokuthi kwabamama ingxaki yabeyo basawuqendelwa ngubani. Kodwa nje abelibona ubunzima babo. Kodwa khona into yamqhubela uThixo. Amen. Kuthiwa amazulu adeploya intwana yengilosi. Ayibhekise emhlabeni. Ngoba inyama engenawukwazi ukugcina uThixo ngaphansi emangcwabeni. Bathiyana intwana encane yesithunywa sezulu. Utabathi benewabi bengazi bazakwenza ntoni. Ngelitye eliphezulu phezu kwengcwaba. Bafika ingolesi sezulu sezixhophe phezu kwayo. Ungastresi ngezinto ezingenamsebenzi. Ingxaki yakho asiyona uThixo. Hambo ixelela uThixo. Uzawuxhopha phezu kwayo. Nawe uzobanga ekutheni. Istress kangakanani. Sathi sebeshiyela kule ndawo. Uthi all is well with my soul. Siyabonela kakhulu.
Siyabonga kakhulu kubantu bakaThixo basisile abantu abatsha. Siyambonga kakhulu somandla. Ekugqibela bathandekayo, nami ndiyafuna ukuthi seyinga ningabambelela kuloo nto nayivayo ekuqalekeni. Nazi inkosi ayityisanga le timu. Noma beyibona ijinge emnqamlezweni yatha kwehla intloko yayo, wahamba uPetros wathi hayi mna ndiyahamba ndiyobambisa inhlanzi. Amen. Ngoba ithemba lokoma lisalazi xa uYesu engekho. Amen. Zininzi into ezenzekileyo ngezinsuku. Ukhe wafika noPetros ebambisana nabanye osisi ababesithi bayamfanisa. Wakhe naye wathetha ngale ndoda walibiza eligama, kodwa waheya uPetros ethi mani andiyazi into ethetha. Uthixo wethu onenceba ongaqumbi kwelaphakade. Noma bekwenzeke intoni empilweni yakho, yindoda enenceba le. Malibonga igama lenkosi. Babalusizi kuJudasi kuba zenye zezinto ezenzekileyo khona ngezinsuku. Indoda ibisidla naye esityeni, iye yahamba yodibana namanye amadoda ngamasoldati, wathi nanku ndimsisa kuni. Amen. Ambamba uYesu ke bemka naye. Thixo ke lo makanisikelele kweseqolo ebenani. Kodwa amangcwaba akazange akwazi ukuyigcina inkosi. Umdali akakwazi uba angagcinwa sisidalwa. Umdala akakwazi uba angagcinwa sisidalwa. Amen. Siyama ke sinovuyo olukhulu. Ngoba inkosi yethu ivukile. Yasandulela uphiko laseGalile. Sithembe lonto. Soneliswe yilonto. Amen. Sinethemba eliqinisekileyo. Amen. Loba inkosi yethu iseyisele nantoni na ebimise phambi kwethu. Amen. Nibambe niqine. Haleluya. Naziba lo wathi igama lakhe nguYesu. Ngoba ezawasindisa abantu ezintweni zabo. Noba yintoni emendleleni yakho, ngegama likaYesu zonke izinto ziyashunqa. Wathi xa engena ekuncokoleni kwabo, engena yena kulo mzi, wangathi yena uyedlula. Kodwa bamzama bethi sincede uhlale kunye nathi ungabi sandlula, kuba kumnandi uhamba kunye naye. Uyakuphalela ubunzima ngazo zonke into ezikhona empilweni yakho. Indoda yoxolo kuba siyiface, hey, ndilusizi ngengakaJudasi. Uba ngabanye belazi uthando lwam, babelazi uxolo lwam, engathanga uzibethelele ebukamkezini. Uba bezile besiyithethile le ndaba, baphinda wabuhle ubomi. Ngoba nize bangazawutshabalalisa ihlabathi, ze lihlabathi uze libe nobomi obungaphakade. Amen. Siyabonga abathandekayo. Amen. Amen. kaThixo nomsebenzi ungakanani awenzile ngabantwana bakhe. Sinethemba elikhulu sokuzaphatha livule ithuba siphinde sibuye sibonane. Ungahambe eJerusalem ngowedwana, sengasingahamba siyoxeleza izinto azenzileyo uKristu ezimpilweni zethu, ukuze nabanye abantu bamazi uba uYesu uyakwazi ukuzenza izinto ezinqabileyo ebantwini, uyakwazi ukuzenza uThixo kuthi ngegama likaYesu. Siyambonga abathandekayo. Le Pasika ka-2026 ifikelele esiphambukeni. Kuhle uba sibe khona kule ndawo, sityetyisiwe, sivuyisiwe, sihambe nale nkunqela incede impilo yakho, izincede lempilo zethu. Yakwazi ukwenza
iyakwazi ukwenza. Noba zingaphi na inyanga, noba bangaphi na imeko ezintalweni wakho, noba ingaphi iminyaka, kukhona mhlawumbe ingxaki ethile empilweni yakho, uyakwazi uzitshintsha izinto. For 38 years kukhona le ndoda yayihlala ngakweliqula, yadibana noYesu ngosuku olunye, wabuza uYesu ukuba atshintshe umba. Yona nento sikhona ngayo, yakusayedwa lelondoda sadibana nayo ayitshintshe impilo yethu. Seyona kuwe ungaba njalo. uKristu Nkosi. Amen. Bawonwele awona amandla wonke kuleli izwi lakho Nkosi yami usiphathele lona ukuze sibambelele izwi lakho namhlanje Nkosi. Uthi Nkosi ingxaki yethu wena uhlala phezu kwayo, ayibi nagunya kuthi bawona amandla wonke. Uthi Nkosi umuntu ukunceda Nkosi ngosuku olunye akudingeki uba ibe zinsuku ezininzi, uluncedo lwethu. Siyabulela Nkosi yami egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, sinikela kuwe ke Nkosi, sisithi akekho onjengawe egameni likaYesu. Thatha indawo yakho Nkosi yami, in the name of Jesus. Amen. Manikele ukuba ukhalima sasisagqibezele program yethu. Amen. Amen. Unkolo lenkosi makube nathi, inkosi enkolo isikelele. Mandibulise kubawo uTata uMongameli, ndibulise isekela likatata, ndibulise umama, omama bonke, otata bonke, indwendwe naye wonke umuntu okhoyo ngaphakathi endlini kaKristu molweni bani. Ipasika ifikelele esiphelweni njengobethwa umfundisi lesitsho abantwana benkosi. Sizawucela ke ngoku ngokwe-constitution yebala